Paarisa naggat.gl aamma meeqqanoorpoq. Tassani qanoq peqqissuusinnaanerlutit nuannaalersinnaanerlutillu akissutissarsisinnaavatit. Kattulluta inuunerinneq ilusilersussavarput. Uani aamma pisariaqartitsinermi qanoq ikiorneqarsinnaanerlutillu tapersersorneqarsinnaanerlutit takusinnaavat. Paarisa naggat.gl ikiortissarsinissamut, ilisimasaqalernissamut, taperserneqarnissamullu iluaqutissarivat. Paarisa, immitsinnut paarivugut.